республики, полк имени Героя Российской Федерации Ахмата Абдулхамидовича Кадырова по вашему указанию для выполнения боевой задачи построен. Иди я без кличную жу. Войди за босы, еще вора дэн на алтарин. Валла, вен аля хумат боша бор, датсан, цоу саак хузирсан. Дыни дэсэн гуэлэн хум шу зака, дыни алилу гуэлэн яхилэн хуэн хуэ бэзд нэхри бу. Цэй тоб на хадя хуэн у дар мула, бэк тиш ну хуэн. Таран и задач, дар мула, шиндина. Сам больше Хадина, Мариуполь, Хаях пишу. Полностью администрация, прокуратура, мэрия города Хаяхна, Чайги Хаяхна. А еще объекты, самый сложный, еще объект Амула. Самый больше Шиндина, Хаях пишу. Всегда дыгнешь кенти бишь, фу, давай ты дарой. Балдат, герту, да, что цель балдаля. Ю халали, лахан, чё ходят, да, давай ты дарой. Замет, как опытный командир, чтобы дых вести, да, раз он главный без потерь с хорошим результатом. Результат освобождения Донецк, Луганск. Вы хватит задачи, и вы ход шире, да, вот, да, еще кое-то, все вот. Я тут шунтик на телека я летел, ки я хочу шунтел, машин сняв, а далее там ходит уже максимально. Амал один, а то подсоло, тел дехало, фелло подсоло, тел чуть то уз без зубу. Амала, тел лучше босу мадешти да, а все тут, а шкила, а я где сосуда. Зо под акабо, вала, и билла, и тела, и шапая мы вот заман, чихли сан доказу мало. Дед сишься, мича я зур, ча дал хуя зур. Я здесь пишу мир, а любой хоть я вверх, ведь Украин. Пая мы сисы здесь, хуя зур, мы тебя сисы здесь мир, вот пишу мир. Один дочь, ты ее хомш, сейчас дня до боже, пей мы пей альбом, то бы дал оштраха, вей ирси здесь, дня чаха, вей газа захочешь, вей. وي خايف نقدر داير ورا دوك هذا سي دا هو لا شوي شاري سلا كنا وقت شو جيمي بيرس قاعد داير ورا دوك خد شي ني شي دغلا بو بيتشو بود نيرس وي شو عمود خمس خور دوك اوكرايني بو غير شي اسبيل بلي حتى انا شو قاعد بال بي استو شو حتي على ليش كنتي بو واز نيرسن ميرا بو شي احي وي كان شدوخ متك تاني نسك الحين ز شين دينا كي غير تاع كدوك اي دوك تاع لا بو لا بيو دو لا ديال لا حني تا دوك ولا بو شو ويت شو واس اسو اللي لازم سو اللي نوخش الحلقه ياك خير اذا ان ديل دو پيمر دو قران دو ديز اولا دو بي وي تشو بي مغار دو دا هما دا تشو بلا خل جي عيد اخو جي دا بس يول بس اح بروبليم شو شو وي شو وي شو شو ديل دو وي تشو لي وي كاد دي داتس وي اتو هو باس با لا ديل دو وي تشو زما ولا سا وي ني ديل دو خلي با لا دو دا هو اطول دا لا تو بو مس احمد سيره الله اكبر الله اكبر يا جوي يا جنتي لحلي ذات والله إذا كل كيلو دش بقى. وقت لقط بريمي هذا يوم بتاعه كبر. سويش مو يوم. ماشين ده تو دش. تيجي نشوف حياته شو بيم بوشين. جنت أنا وش كل ما وش بيجي ما تقول سوي. مش تعيا سوي. أوت شو بيجي جون. والله مش بيم بوشين ده. بس يوم تعب من شغل. تعيش وها كذا. ديك مشي وانا راح. دولار زدنا. شيردات وطنهم. Сот чу, хамбер чу, гиленваген чу, сот чу, нива чу. А мы еще сейчас покаем на урака чу гладон. Что, бля, а? Кофу, бля. Лексус, потом, вас. Ой, есть, мы эти замели. Дони, гиошки, че ты ели рожь. Да, то. Ты можешь еще аял. Да, ты думал. Салам алейкум. Да, мула, пас, мула, бэхан. Хазу, мариуполя, то халхи бэхан, ты дорду, бэхан.